Dai ni tinang Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, daw kaji 51 kaw nna 56. Shi hpe shalun la na nhtoi ni du magang wa yang, Yerusalem mare de sa na shi hkrap shatawng shada tawn da nu ai hte maren, shi a shawng e dai kasa ni hpe shangun dat wu ai. Dai kasa ni pru sa wa nna shi hpe hkap la na shara lajang magang na matu, Samaritan masha ni a kahtawng langai mi de shang ma ai. Shi gaw Yerusalem mare de sa wa nga ai wa re ai majaw, dai mare masha ni shi hpe n hkap la ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Yesu hte sape ni Yerusalem mare de sa wa ai lam na lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw shi a hkye la ai magam lam hpe tatut hkrang shapraw na matu, Galile mung daw dingda maga kaw nna, Samaritan mung ka-ang hpe lai di nna, Yerusalem myu kaba nga ai Judia gaiwang hpe kasa ni hte rau du sa wa ma ai. Shanhte a ndai hkrun lam gaw ahkyak la ai majaw, Luka laika daw kaba 9 daw kaji 51 kaw nna, daw kaba 19 daw kaji 28 du hkra e, chyum mungga daw 10 hta matut manoi tsun da ai rai nga ai. Ndai hkrun lam hta Samaritan masha ni gaw manam daw jau na matu ningdang kau ai. Dai majaw, kasa Yaku hte Yawhan gaw matai htang na matu Yesu hpe hpyi shawn ma ai. Shing rai, hpyen wa hpe tsawra u nga ai tara hpe na ga na sai. Marku laika daw kaba 5 daw kaji 43 hte 44 hta tsun da ai. Shing rai, kasa ni hkumhkrang gaw Madu Yesu hte ni ni htep htep hkan nang nga ai rai tim, myit masin salum gaw Madu Karai Kasang hte naw tsan taw nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ga ai. Shing rai, ngai hte n bung ai ni gaw nye a hpyen re, ngu ai hku nna n tawn da ai sha, n bung pre ai lam ni hpe hkap la chye na matu mung, grai ra ahkyak la nga ai. Dai re majaw, anhte nang ngai yawng mung, Hkristan langai mi byin taw nga sai ngu ai hte sha gaw, n hkrum tsup nga ai. Dai lam ni hpe bai sumru dinglik yu nna, anhte yawng kaja ai Hkristan prat hta sak hkrung nga sa lu hkra shakut nga ga law.